Үтеке бұлын эфирге сақасыр информационы бері студияға Эдуард Турдых. Аспыцука сақасырға төтден кей коронавирусынан ғырыдды. Джокускайға 31 мирінеге өз нерінгүріге 2 кейс ұтылынны. Бірді түген кәбәйге мәңі қалыс қор, тақылымағы онына ұс майы ұлығығар белетінні. Бұтығынан республика суал ұстабыны салаячытын сұлбиячы Ольга Балапкина етендерер. Отын вакцинаны тұруру салғанлары чуылан қотғыл ұстырғы вакцина тиеті ұлықан солталағын Ольга Балапкина ұйыр. Мы понимаем прекрасно, что вот это вот снижение, меньшее количество вакцинаций по ряду северных районов связано и с логистической доставкой вакцины, но необходимо обратить внимание, что это важно. Важно сегодня пройти вакцинирование для того, чтобы снизить риски и чтобы в конечном итоге все-таки прийти к снятию ограничений и режима повышенной готовности, который действует на территории Республики Саха-Якутия. Джокускай курат бағылығына бәйінен толырочы Евгений Григорьев кин курат мэрін талы бұбарыгар кыттарға дөкіменін берді. Бол жоғын енінің ұтылар бұбарға турорунар бастақы Джон Онномно кураттағы бұбар қамығыятыға дөкіменлерін тұттар бұттара. Бұбар күлін тұттар сүйірбі 6 күн өттен сүйірбі ақсыға дәрі 3 күн ұстатасасыға да Ағыстан кияғы шасқа дер ұтылығы. Бұл нені манны қалыбынан конституцияға коластаған бол бұта. Бүгін дөкіменмен территориальная избирательная комиссия утвердим, дюкуска курат багалган дохнагар выбор как тарву, мин программам бо дюкуска курат хайнарахнга барар, республика нинкете бир хаманда боламут дюкуска курат потен тюгене хайнарахтун нада, олун хайнарахнга биеги белем программа лахпут, карбах жени хоғурахна биусколу тахна, анаги технологиялар туттан жекха отрасли формалахна. Умный город концепция, где кусок город подвигали. Сахасергер ойыр бағарын ұлтары оқсуғы біліңеттен тәрәне құйлы барар авиалі сақыраны өләйттер қайы үйе әрчілі үйгенігер жылдар. Кенелер бүгін бәйелерін базалырғар бір төліеттен бұынан түйі нематын тұрғытан көтділер. Барыта төлден 9 байыз жарықтанна кенелер аспыт сылғы өсі 6-ні иттан опысқа бар бұттары, етенде 10-ні иттан тақсаннар күннәғы өріқтері тәрәне әқтік барыр. Бұ тәрілті өсеті 2-6-лақы республика президенің ұяғынан тәрілі біт оттон, олынненәғы ұстурияты тұншы 900-тен төт сылтан сағыланыр. Бағару мұруруға сасқы кемттен күйінге дере 610-тан тақса байы сүлелері республика арасы ұлыстарғар қанына уат тұрар да онына бараллар. Оның білінге жарық бағар тұрар кеме сағаланнағаны олыған туалақ болуға. Пока бұл теория бітті. Теория экзамен тұттардылар. Оның аттын мен қамын ясылар. Оның білген тұқтарын бұл вышқаттан төхелілер. Оның хасын біртілікке баралар. Біртілікі бұлағына хасын 12-тен болар мағанға. Мағантан көтір. Оның мағанаттырына прахаладына ден полышақ қалақпыт. Тұхылай өттің бұның төхебет. Ол прахаладына ге болар. Кәнігі салдарға тұғы серігер ұлақан болғымты ұрулар болды. Ол күддік тұстақ министерстивілер сөнелерінен, олыққа керер бұрайектар көмелерінен үгісілі ұтылыра қарқа бұрағылар. Татулығын егедей нәйлеге үп онына тұғы айыстыватын министерстивілері ұтар күрестерігер күттарға жұлғар. 2017 сылтын үлелер олықтақ көғіләйінлері өйір программаға егедей нәйлеге қағыздасылын стихіләқті күттар. Ол құрдығы еннікі салдарға скважына өрменнәмет, кейін етер сістемге қолбыларға тұрба атылас бұттар, анал спец техника кәлбет. Онтон тұғысырен бір кәлім сайды таден федеральный қоздасыны программа сөйінінен аспыт салдаққа спортивный бұлағаққа тұтылы бұд. Комплексный развитие сельских территорий ден программа қыттамыт 1 206 000 тұғынша қолайдақ субсидиялан тұры бұд. Олының бігі бұ чөрелоқ нәлінде жарықтана жарығар, онына дұруыйылын қачықтақ жонами әттенге жарықтаналарғар тұхайамыд, мандық спортивны плашақы тұрпып бұд. Бұл плашақы топсай суматы миллион 700 тұхынша қоғайдақ, субсидията миллион 260 тұхынша. Бұйылғы сыллаққа әме бұл программын өңі өсі бір бапроз бұғарылын олыққа керер қықтанна. Ол құрдық нәхелек кейін ұлысыта 600 метрі плитка тротуардыныға. Саты жөн салдарғар жә табығастақ болуға. Оның тағандан өсі бейтін Министерство транспорта антрожный фондтан әме заявшыны документация өтін үжі ғытан орауыд. Оның тағандан өсі Министерство молодежі, оның Министерство культуры программаларынан олға әме заявкалы бұдын ғытан орауыд. Мұндық программалар осайынан оруылары нәйлек күтчата тұғырегер олықсуя қалырығар, нәйлек тұпсуғай көстейтін оңырығар
аулахан клаатын келерер. Чахчыта да тупсағы көстюля, кейі кота сүрі тоқтур түйелбетігер ұтчатта тардығы олықсуерға сананы тұрдыға. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті татты. Инақ сүйі түріға сағыланан ұсалдың ұлығын бетеріне әннер ұпырвлениетін үйлетті үксәті. Ол күдің ара сырыны әмтір сәретер үлі ұтылдыр. Оны сәргі ұттары чиптәхін иримті ұтары бұғы тәңінен оңғылдыр. Маяқс бәйілген бетерінәрлік бұның үрлігіттерін көрігітігер істетігер түбәліғынан 492 сөйілі әқтір. Бұл хеттен 109 ұйынарынақ. Маңияқы ұпсы түбәң ғарыттан әлбәқ сөйілге бұғын ұғылан арас ғырылардың қанағын бәрі тұрар. Етенен әлекі 4-ші ұнақ түрән нерейдерген рокқы білерінен ағылығыр мәжуын онна датын ұйыры ұтары бұғын ұғылар. Данный время сейчас мы берем анализ крови на такие заразные болезни, как бруцеллез, лейкоз, проверяют там лаборатории. Также проводим вакцинации против сибирской язвы и МКРа. Сейчас начались еще массовые отел у коров, поэтому работы у нас добавилось. Бүкілді ғылу сүрдінен ұнақ сөйіге ханнағын үреткер бұлан бұхетінен 15-ші төбәтчінші ені ағықтақ. Сөйі түріға чеген боларғыр ұлы ғұрылан әмтір сәретір үлелер теген бұспаққа ұйтылалар. Бүтінәдір манеттенге ұйтақсанының бәрәдік тәхінге үлені ұйтылар. Ол күрдік электронный паспорт болар чиптәхін мүрін әлегер 200 төбәға ұңғылдықтақ. Оның қазды сірінен көхі сылжан местетігер чиптәхін онына иримтейі жұма отары бұхылары тұрғыралар. Бәхекін ақылы сүйістіға тоңырдуд. Білейін бұғасы дұғын жасты ғаң ғағылан үріпті. Бүгін бұрауын арқат үгір, манта арқат үгір, оны арық түмі бұрықтақты. Сылай оны тақыпыд. Бұйыл қолы мұндабай 2 точка, оны мұнна бұрауын егер үрі түмі күтті 5 точканы. Ол сайыл ұрықтақты. Ұлыстағы бітерінәнді управление білінгі кемге өсі бір сұрғынан бәй отын онына тастан керер отқа чыслатын бір-бір келәйін болар. Манна оты сенеліне кеслатағы олы бітер от түйініктеғын бір-бір келер анализ оңғылыр. Оның мантан саз бітерінәрінді управление өліті үксәді. Олғы Шапилова, Петр Алғынов, Саға телевиденеті ұсалдан. Сұрылыбыт, сұрылыбат, сұнтарулы ғығары сырдығы үтені үйелеғі тарқаппыды педагогика бастың жонын туынан жоғыннақ кенеге тағысты. Кені қаз бидді лиға кем кәрді кәрігеті? Ольга Захарова білімне өт сюжеті көркөрің. Өрсылларға история чұталынан үлелебет Альбина Иванова сұнтардағы өрағыры музейін тіреяғыттен сәтті сұлыстата күннәғы өлетін бұғығар кенеге білімнен үйелеғ үлені оңырды. Бұ сахарбыт қартыскалар, документлар, атын арас материаллар, әлбәғі кәпсиллер. Үйетті ғылыттан бұ кенеге ұрылуақтақтен өйде білкер біте атын жон дилқатын, олығын, білер, кеннер олықтырынар ер материалы болар. Устук, аңардасты күскай қораққа. Беған алтта ұлғағы жаммын білі семейіне архивтарын материалын көрпіп. Кенеге сүрәқтәнейті ұраты істеңнік бір тұнынан барды. Бұлырғы кейіне хроникатыттан оны сахарбыт қартыскалардан елі түспіт күрдік семинарискалар, үйелергі өйтбәді үйбәт ұчуталар обарыстарын итағатилі ақты көрдірділер керебәкке көпсәтілер. Бұл кенеге не бігігі нахан тірігілген ақты бұд. Оны өрілі ғаден манна сұнтарылуғын өрәғарейтін сөге сүмет бары кейтбіт. Ол егер бігігі төрүт хан аймақтар бұд, калисиковтар династияларын төрүт тәтшілер, Григорий Афанасьевич, он Иннокентий Афанасьевич, тұғынан еріңіз қоғанынақ статуялар келбіттер. 209 серейдәқ архив оны музей документларғар ақтығылар көлігір бұд, 515 қартысқа түмілден келбіт жоғынақ кенеге сұғынаға ұлақан солтата дерін. Историк бұл бұды ғразы көстір кенегеттен. Көнлері бұл баны білі қырайыбе бұл бәдіқ, көнлері білі мұхан кәс сүрді әушігейдік бартын материалы сағылан, онына ғамы үшігей кені қачысты өтеден кетерлік. Менің ғамы ордарын көрегін кені еқі. Жон мақталықтан, біленететтен, саңы саналар, өскүллер, сағақтар арылалар. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саға телевиденеті, Сұнтар. Бүгінгіттен сағылан өрібілге дері Джокускайға Гаврил Десяткин, күйісті әджі әккен бірігер, мастырдығы республикатағы күрес сағылынна.
Бугурехте сила и тыллар, манна югас бытнан саха сирена рас улустарытан 300-тан тақса мадины келен күйен көрсер. Күрехте едой дулларик кадларынағы бұра болынан ауынна бөбеліктіргар ақсыр. Манна бирдилен оны командынан бастырен күрехте әлілер. Бутерехан итлара республика рятахаманан мунгурдаммат, үс-сүйсүз мадинаттан саха сирен команда та сүймерденіға бастабытта бүтін Россиядағы күрехтегіге барықтар оттон 2 местіне хетиспеттер уғу келін регионға саха сирен атын көміскеуқтері. Бехи күрехтегі біт бәхе мандатыны комиссияны аспеттері, хәтті яғым болбыта, бүйін хәтті я на курах волтора. Он без России мастера, и ке международный классах мастер дебалер. Он на беге на вас сахарин мастера. Он на он сахада мастера бар. Намылғығары оғоспорда сайдытығар бұланна хүлі ғытыллары. Әңселі чулу спортсмена Нұроттар кардыларына класта спорт мастера. Оғы келінгі регионға сәтті түгіл чемпион атын бігер гәппет Кузьма Сивцев дойдытығар тарылақты күлелі қамнысы джар. Әдір тренер үйінер күлінәне күтті сетімне хүлетін Өнергияна Романова білісті. Приготовились, борцовскую стойку взяли. Энгсиелине әлбәқті аттапыт Кузьма Сивцев бәйеті борбуын көтеғат боғылыр күрдің тұстуы көбіргер тақсыбыта. Әдер кейі өйрағын бітерен дойдудығыр төнден кәлін бәхес сылын оғы тренерінен үлелер. Тұтталары қапталары сытыр қайбыт, әгіл-тегіл олаттар ұшуталарыттан арас албастары бағылырға өйеріне сылжалар. Айсын Кириллин үйіз кластан Кузьма Сивцевка жарықтанар. Бұйыл Россия тағымығар көрәқтәр бағасана алағын әтті. Алты сенгі асқырлығы результат көрбәт әтін. Оно кене шедик жартан, жаркен тахалара, индивидуально жартан. Оно кирахты хидарга таскайдан. Потом кихе ордой, орын арадия ханимын кене мақтадан орын кенеха. Сақат арид жарынан жартанар бұна оқы кен жұттан. Кузьма Сивцев илитигер кирбит крачан тустуктар сахан оротын күйін күдеген, өйін санатын арылхайды кәрхелер спорт көріңер бұ күрдік маңнайғы олықтарын ұраллар. Манна оғы дарубията тұрықтақ боларғар болқымта ұрулар, оны тәне олығыны итиге санабын ұрабын дейр. Кенерге бұ ағадыр олын толары болуд, уайды олырын толары болуд, папа олырын толары болуд. Чугас сығына тесіне тоққа оны ағас көпсетеге тұрын, оғынық олырын ұрамыд, бәлірін білі комплекстерін соққынамыд. Сыты кирсилерінен чағылхай кыйыларынан өретер олыргор қолыбур боласылжар Кузьма Сивцев үйінен әрір тұстуқтары дойды бұд енекі кәскілдері дейін әтер. Саға тұстуқтары кәскілдер, дойды қанай бейеқі елдер қамыд, оныттан бұл республика тренердіра, барай сүрақтарыттан қығалылан үлелейлер, оныттан білеген сетихи өсі дағаны енекін келе яғаны бұн, оны ол сетихи кәлерін тұғырыпты бейге үлей қамсы ғыджауыд. Нюргена Романова, энергетик Рашапкин, Саха телевидение Т. Намулуха. Бұша астаусы нұмыдетін не көрсі ұқа дейді.